DJ Dot the Holding Master, Prime Media. Premier Production. Nyïïr ke Duk Kuël, nyïïr ke Cier ka Dap ke gäny, nyïïr ke Duk Mɛn Kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke Cier ka Dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abuny la ber man ni nyathi acï. Nyïïr ke Duk Kuël, nyïïr ke Cier ka Dap ke gäny, nyïïr ke Duk Mɛn Kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke Cier ka Dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abuny la ber man ni nyathi acï dap. Ku kɔɔr pïïr ke lääu ke yïn jɔl ë cök yïn ba Duk Mɛn Kuël ba pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na thiɔ̈k akïm mɛnh ku duaŋ kar akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na jäŋ duɔ̈ɔ̈r de wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na juëŋ ka mɛnh wut ba woi akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na yuɔl kueer acï röör juiir akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na juɔŋ akïm mɛnh wut Pakëër akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na thöc akïm mɛnh wun Gɔ̈k akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath bï jɔl nyal da bɛ̈n bï mir ku makuar. Nyan wun Aweŋ Adɛ Jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödë, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath bï jɔl nyal da bɛ̈n bï mir ku makuar. Nyan wun Aweŋ Adɛ Jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödë, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Nyïïr ke Duk Kuël, nyïïr ke Cier ka Dap ke gäny, nyïïr ke Duk Mɛn Kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke Cier ka Dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abuny la ber man ni nyathi acï dap. Nyïïr ke Duk Kuël, nyïïr ke Cier ka Dap ke gäny, nyïïr ke Duk Mɛn Kuël ye ke woi, nyïïr piɛth ke Cier ka Dap, nyïïr ke ɣɔn nɔr abuny la ber man ni nyathi acï dap. Ku kɔɔr pïïr ke lääu ke yïn jɔl ë cök yïn ba Duk Mɛn Kuël ba pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na thiɔ̈k akïm mɛnh wut duaŋ kar akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na jäŋ duɔ̈ɔ̈r de wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na juëŋ ka mɛnh wut ba woi akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na yuɔl kueer acï röör juiir akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na juɔŋ akïm mɛnh wut Pakëër akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Mɛnh ku na thöc akïm mɛnh wun Gɔ̈k akääc ke woi Duk Kuël bï pïïr ɣɔɔc. Nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath bï jɔl nyal da bɛ̈n bï mir ku makuar. Nyan wun Aweŋ Adɛ Jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödë, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Ani rot jäl le cï jɔ kek lath bï jɔl nyal da bɛ̈n bï mir ku makuar. Nyan wun Aweŋ Adɛ Jaŋ, nyan ɣöl dur nyïïr ka köödë, nyïïr cï baai ke thiëëc, nyïïr kuɔn ke Cier ka Dap ke ɣɔɔc, nyïïr ke Muktar pïïr ye ke woi bïn ke pïïr ɣɔɔc. Kiir, Yawut Kiir. Ayual Manyɔk acie Deŋ Awar ŋic, dhɛn cuɔr ak Yawut, cï dhal amuk ke. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, ë cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï lueel. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, wun cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï lueel. Ayual wut Biir nyin. Dhal acï lueel. Ayual wut Kum Kut. Dhal acï lueel. Ë raan ë ya ŋa madɛɛdɛ. Aya man aya bɛ̈n aya, wun athɔ̈r wun pande luɔi. Bï yïn athɔ̈r akɔny de lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛt ë dɛ̈ yï col ban wuɔ̈r dui. Ya yen diɛt ë guɔ̈r aŋui. Ban wuɔ̈r ya yïn athɔ̈r akɔny da nɔ̈k wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Yawut Kiir, Ayual Manyɔk acie Deŋ Awar ŋic, dhɛn cuɔr ak Yawut, cï dhal amuk ke. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, ë cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï lueel. Ayual Manyɔk dït arɛɛk, wun cïn ya riɔ̈ɔ̈c Ayual wut Kiir. Dhal acï lueel. Ayual wut Biir nyin. Dhal acï lueel. Ayual wut Kum Kut. Dhal acï lueel. Ë raan ë ya ŋa madɛɛdɛ. Aya man aya bɛ̈n aya, wun athɔ̈r wun pande luɔi. Bï yïn athɔ̈r akɔny de lɔ wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Ayen diɛt ë dɛ̈ yï col ban wuɔ̈r dui. Ya yen diɛt ë guɔ̈r aŋui. Ban wuɔ̈r ya yïn athɔ̈r akɔny da nɔ̈k wën de guɔ̈r akɔny da nɔ̈k ku ban ayen mai. Aŋäär aya dhiëëk yï nyar lic kë luk kɔc nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Ya yï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i cïn cï maŋäär kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariëda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athëri. Nyan duk akuc tiɛɛl acie kuat. Atɔŋ aya dhiëëk yï nyar lic kë luk kɔc nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Ya yï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i cïn cï maŋäär kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariëda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athëri. Aŋäär aya dhiëëk yï nyar lic kë luk kɔc nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda yek thiaak maŋ. Ya yï ŋic dït ë wɔ bɛ̈ɛ̈i cïn cï maŋäär kuet duŋda nɔm ku ye rɔ̈ɔ̈k. Mariëda bï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyan athiaak cï ke cï pïïr athëri. Yan wunda yen ke nɔm madhɔ̈ŋ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk, ku cäŋ rany aka cï man caal käŋ cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la gak, kë peen akïn ë kuël pan dun. Camda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk ë kë cï. Nyan ë wunda yen ken nɔm madhɔ̈ŋ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk, ku cäŋ rany aka cï man caal käŋ cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la gak, kë peen akïn ë kuël pan dun. Camda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk ë kë cï mala. Nyan ë ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëëth. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöc ke yï pial. Nyan ë ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëëth. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöc ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abïk cam dut, yen ke cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde nyan dɛn la. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abïk cam dut, yen ke cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde nyan dɛn la dudu. Maŋaar aya thiëëk ë nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï nyïïr dhiëëth ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋaar kuet ë duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Marial abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyanda thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk akuc tiɛɛl acie kuat. Adɔŋ aya thiëëk ë nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï nyïïr dhiëëth ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋaar kuet ë duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Marial abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyanda thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk akuc tiɛɛl acie kuat. Nyaar lic kë lukɔ̈ɔ̈ny, nyan dhëŋ ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Nyan cï nyïïr dhiëëth ë wɔ bɛ̈ɛ̈i, cïn cï maŋaar kuet ë duŋ anɔm ku yer ɣɔ̈k. Marial abï nyïïr ke nyïïr ka kööldï, ku cï nyanda thiaak cï ke cï pïïr athɛɛr yök. Nyan ë duk akuc tiɛɛl. Nyan ë wunda yen ken nɔm madhɔ̈ŋ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk, ku cäŋ rany aka cï man caal käŋ cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la gak, kë peen akïn ë kuël pan dun. Camda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk ë kë cï. Nyan ë wunda yen ken nɔm madhɔ̈ŋ wun cï dhiëëth wun tïŋ nyan ë duk, ku cäŋ rany aka cï man caal käŋ cäŋ. Na kɔn tïŋ piɛth adun la gak, kë peen akïn ë kuël pan dun. Camda piɛth aya nyïïn looi ya kɔc nyan ë duk ë kë cï mala. Nyan ë ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëëth. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöc ke yï pial. Nyan ë ciɛ̈r ka dääp ë nyan cï wɛ̈ɛ̈t adï yï dhiëëth. Acïn diɛɛr bï pande la cieŋ adï nyan cï dhiëëth ë liɛɛr nɔm ke lɛn kuöc ke yï pial. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abïk cam dut, yen ke cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde nyan dɛn la. Flower cie biɔŋ awel kïnde aŋic guɔ̈m. Nyanda ku tïŋ wan ciëër yen, ë mïth ke meet abïk cam dut, yen ke cam thöör, nyan ë duk ka cïn piɔ̈u adhɔ̈r kë ril piɔ̈u. Nyan dɛn cie kɔ̈r rur, nyan më luŋ kë cï dhiëëth ke piɔ̈nde nyan dɛn la dudu. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït de yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Wunde kuc be, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït de yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Wunde yaŋ da ciɛth nyin, wundït de yaŋ da ciɛth nyin. O buk ke yic, wën a buk ke yic, Gäräŋ de wäl en deŋ thii. Buk ke yic, Gäräŋ de wäl en de duɔ̈ɔ̈dït ë. Aye jiëŋ lueel yen nyic gäm can gäi ma kuën wanydït ë. O rem yaŋ tiŋ wä. Rem yaŋ tiŋ wä. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït de yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Wunde kuc be, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Aye, wundït akuc be, kunde cɔl amoth, wundït de yaŋ tiŋ, jak raan la jäl lɔŋ Nuɛɛr, ka ba nyic manan mac thɔn mamer. Wunde yaŋ da ciɛth nyin, wundït de yaŋ da ciɛth nyin. O buk ke yic, wën a buk ke yic, Gäräŋ de wäl en deŋ thii. Buk ke yic, Gäräŋ de wäl en de duɔ̈ɔ̈dït ë. Aye jiëŋ lueel yen nyic gäm can gäi ma kuën wanydït ë. O rem yaŋ tiŋ wä. Rem yaŋ tiŋ wä. Gɛ̈r corona. Abuku gɛ̈r pɛ̈n ke na ba dhiɛl bï wɛ̈t. Thank you. China. Hope Sound Production. Thank you. Wek ca ke muɔ̈th ë run ku wä. An mɔc Tuic, Tuic cï dan nɔm dhïc. Ku birthday lɔ ye kööl kënë, ee birthday cï Tuic. Ee man adhil yeu, ka ye luel nyan Tuic, yen ke bɛ̈n. Yen ke bɛ̈n nyan Tuic, yen ke bɛ̈n kënë. Ade nyan Tuic ja kï cï rɛ̈ɛ̈r amat, cɛ nyan Tuic. Cï ma rɛ̈ɛ̈r yï wun riau riau, yen ke thöŋ nyan Tuic. Arɛ̈ɛ̈r wun rɛ̈ɛ̈r yen ke man nyan Tuic. Yïn man nyan Tuic, kë lë ba lɛ̈k yïn akï. Yïn man nyan Tuic, ku ye man adhiu, ku ye flyover. Yïn cuk muɔ̈th man nyan Tuic kä. Ca Junub Sudan man nɔm. Piny dan ka kënë wek ke Junub Sudan. Cïn dan tɔ̈ tëbei. Ye juɔ̈ɔ̈r rou, ye juɔ̈ɔ̈r rou Junub Sudan. Aye Tuic pan wei luel la man adhiu. Aye luel happy birthday. Happy birthday. Ku Nhialic abï wok ke dït. Ke jɔl birthday wek kɔc cï ke piɔl, ke tik jɔl. So, cï dɔc gɔl thɛɛr. So, a lot of the market, I think the market is better. Ke röt të cï piɔ̈u miɛt kënë kɔckë, ku cï jɔl birthday. Aa le piɔ̈u miɛt. Ka cï këde cï bɛ̈n looi, cï bɛ̈n looi, cïn Jɔn bɛ̈n rɔt nɔm, ye ku ke jɔl miɛt apiɔ̈u. Yïn man adhiu, du piɔ̈u miɛt, cï Herod bɛ̈n, cï piɔ̈u miɛt. De raan dɛ̈t bï nyan cï diɛt, ku jɔ tïŋ karam, cï ku de rɔt bï jɔ luui, yöŋ bï gäm ke adhiu. Du piɔ̈u miɛt cï raan cï piɔ̈u miɛt, akën atɔ̈ ya. Këdï ba jɔ wek raak, ë wäthii koor. Kë ye man adhiu, ku ye tiŋ Ayual Bakɔu, ku ye tiŋ Anyuak. Ke kuan wa cä ke lëu ke jɔ ke wut ku bɛ lëu ke wut Ayual, ku ke wut Anyuak. So, yïn cï ku bï kën kar bï kar bï kën ma cä ke lëu. Nyuak dï lɔ rɔt ya bï pial, ma cï ke ku mɛi ke ku pial, kën ka lɔ ke lëu. Yïn ë bäny. Yïn tiŋ de Karatina. Yïn tiŋ thiëk ya de dït. Ai diäär cie tai de ke diäär Karatina. Akë cï ke cuɔl man ake birthday, ku tɔ̈u ke wut ke dït man. Bɔ de dït. Ai kɔc bɛ. Ke bän jɔ bän akë. Ya lu la birthday. An cï piɔ̈u miɛt. Kɔc tɔ̈ wën aa piɔ̈u miɛt. Raan ëbɛ̈n acï piɔ̈u miɛt. Tuic paan ëbɛ̈n acï piɔ̈u miɛt. Ë ka cï ke kɔc ë ɣän cï kɔc kënë. Happy birthday. So, rin cä cɔl aya Deŋ Acuk, an nyan Twic East, nyan Patuɛɛr, Iphone. Ka kac ka ka nyïïth ke Twic, nyïïth ke cï rɔt ya keek, so, atɔ̈ Manyɔk ë ku thiëëk thok 5000. Very good, thank you very much. ku ɣɛn cï rɔt ë geer, acieŋ Jiëŋda yic anhiaar. Ɣɛn bï rɔt rut jam wo ladies ku guɔ̈ɔ̈ri, ë riëëu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Ɣɛn dhiëŋ ŋic cieŋ ku ba dhiɔp acieŋ paandi ke ya riëëu thïn ku rou. Tɔŋ ye ka thɔr adul bu wa ya piny ayï ke ɣɛn ku ka beŋ aku ɣɛn cï rɔt ë geer, acieŋ Jiëŋda yic anhiaar. Ɣɛn bï rɔt rut jam wo ladies ku guɔ̈ɔ̈ri, ë riëëu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Ɣɛn dhiëŋ ŋic cieŋ ku ba dhiɔp acieŋ paandi ke ya riëëu thïn ku rou. Tɔŋ ye ka thɔr adul bu wa ya piny ayï ke ɣɛn ku ka beŋ aku ɣɛn cï rɔt ë geer, acieŋ Jiëŋda yic anhiaar. Ɣɛn bï rɔt rut jam wo ladies ku guɔ̈ɔ̈ri, ë riëëu rot ka thɛɛk ke Jiëŋ. Ɣɛn dhiëŋ ŋic cieŋ ku ba dhiɔp acieŋ paandi ke ya riëëu thïn ku rou. Tɔŋ ye ka thɔr adul bu wa ya gäl ye yɔu. Yen awun ajak awok bï naŋ amar ku buk naŋ akun nɔm jiëm rut. Tiŋ bäny ajam, ɣok nyuc piny kuany ka jaŋ atem ke nïm. Ë man acol manyiɛn, na ë Ruth Makuɔl, man tut akeny arɔk, en man Makuën Makër. Yar gen apɛc, ku man Mayal ku Makur, wadun mac, tiŋ piɛth la dip man bɛɛr, wagan kuir, bï ragun manon, man adïn Gɛrɛŋ Col, walier ë Deŋ, man Pagɛɛr Gut Agɔk, Akur Aruan Deŋ, man Anon Deŋ, ku man Alaŋ Ayual Jɔk, Acol Madiŋ, Majɔɔr Parɛŋ, man Aleu Kɔc miëth diɛɛr, akën cïn mat diɛɛr ŋic käŋ. Amboledi adhuëŋ, an cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tem Deŋ Jɔŋ, en Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuen, Akuɔl Deŋ Tör, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, alɛ̈ wek, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u thëi, Amboledi adhuëŋ, an cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tem Deŋ Jɔŋ, en Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuen, Akuɔl Deŋ Tör, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, alɛ̈ wek, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u. Cïn kë piɛth cï riëëp raan aŋic riëëu cieŋ pande. Ë bäny nyan adhuɛ̈ŋ thiëk yic arɛɛk ë ye Queen Mai. Adie cieŋ piny riëëu jë Humble Queen, jë Humble Ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ apɛi. Cïn kë piɛth cï riëëp raan aŋic riëëu cieŋ pande. Ë bäny nyan adhuɛ̈ŋ thiëk yic arɛɛk ë ye Queen Mai. Adie cieŋ piny riëëu jë Humble Queen, jë Humble Ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ apɛi. Cïn kë piɛth cï riëëp raan aŋic riëëu cieŋ pande. Ë bäny nyan adhuɛ̈ŋ thiëk yic arɛɛk ë ye Queen Mai. Adie cieŋ piny riëëu jë Humble Queen, jë Humble Ladies kɔc cieŋ baai ke nɔŋ apɛi, yɛn këda. Man cï piny ë piny math, du math du ca riääk yïn yak jam ka leer we tueŋ, kɔk math ca ye ciɛɛlic, bï ya man yen kɔc ril ye cï nyin ke riääk ë thɛɛr kɔ̈k, yak math juëër bï naŋ aköl köön të dhiɔp we, jaŋ piɛth awaruai wën kën ŋiëët tueet ë liep. Amboledi adhuëŋ an cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tem Deŋ Jɔŋ, en Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuen, Akuɔl Deŋ Tör, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, alɛ̈ wek, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u thëi, Amboledi adhuëŋ an cï man piɔ̈ɔ̈c, ë tiŋ ë wun bäny Majur Cuɔl, ku Meri dït Adac, ku ŋa tem Deŋ Jɔŋ, en Martha, Adun Riaŋ Anyuɔɔn, ku Rebeka Gɔŋ Ayuen, Akuɔl Deŋ Tör, man aka mac löŋ karou thukul ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, alɛi bäny Majur Cuɔl, bɛ̈nydït an Junubin pan Bantu ke Kikuyu, alɛ̈ wek, man aka cɔl Karatina, acie pan en diɔ̈ɔ̈u thëi. Yak rut dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tïï luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth Humble Ladies apiŋ baai, ai dhuëëŋ lɔc anyïr tuny dït ariar bï. Dhuëëŋ cï flower nyan piɛth duŋ akut. Yak rut dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tïï luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth Humble Ladies apiŋ baai, ai dhuëëŋ lɔc anyïr tuny dït ariar bï. Dhuëëŋ cï lau, anyan piɛth duŋ aköl. Yak röt dït ba rin jɔ tër dhuëëŋ, ba rin jɔ tiit luɔi piɛth. Dhuëëŋ piɛth ë Ambol ladies a piŋ baai, ai dhuëëŋ looi ë nyïïr ë Tuic arial bek. Dhuëëŋ cï lau, anyan. Ɛn ë cɔl Mary, Mary Wacuka Njororo. Ɛn ë nyan Kenya. Ɛn ë ya guk, ɛn ë nïn nu, ɛn cï nyaai. Ɛn ë my daughter. So, Awiël is my daughter. So, we are happy a lot because of birthday Awiël. You know, the mother feel happy when she get birth. So now, as me, like a mother, I'm very happy because of Awiël. So when I think I do it, I'm just so happy. So happy birthday, Awiël. Thank you so much. Yeah, Mary yen alui support for kääc tënɔɔnë. So anyone standing here, I think they're from Duk. So I am raan tɔ̈ yöŋ cä ke ya lɔ kɔ̈ɔ̈c kenë kɔc Duk, an ë Duk part of Duk. Duk ke panɛɛdë, ku an cï ben thiaak neighbor Duk. So an thiaak Nuɛɛr. So Mary akɛ̈ɛ̈c ëtënë ku lueel, "Happy birthday to Awiël," ku ka lueel ku, "Happy birthday to Awiël too." So Mary, I left the 1000. Ɛn cɔl Adhiëŋ Bɛ̈ɛ̈r Manyuɔt, ɛn kɔn ŋɔ̈ɔ̈r paan Manyuɔt, ku ɛn cï thiaak piny ɛn tiŋ na wek. So man aja ya 1000. Rin ke Bɛ̈nydït, Na ŋɛk akɔc leer ka bɛ̈n. Acï piɔ̈u miɛt arëët, can ca bɛ̈n ye köölë. Ka bɛ raan bï la jiŋ nyan Pakɛ̈n cï bɛ̈n. Nyan tooc. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kë lëu bï na kɔn Nhialic. An ë cɔl Alan Jude en Lual, an Athiɔ̈k Akuny Panla. An ë cɔl Pan. Tïŋ ë wun mïth cë, ë cɔl wun Acol Mɛi Nade, ca lëu thok ali. Thank you. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït, kɛn jɔŋ ë nɔm paai, na dhiɔ̈ɔ̈k kënë, ke thiëëk. So, rin ke raan ke ɣɔn tɔ̈ɔ̈rë. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ë cak muɔ̈th kedhie wek kɔc cï bɛ̈n ëtënë. Ɛn ë cɔl Ëlɛny Atïn Atïn, an Abeer, an ë tiŋ Adhiɔ̈ɔ̈k, an ë tiŋ Amadhɔl. Raan kääc ëtënë ye wec nyan paai, en aya yök ke 2000. Tɛ̈ tɔ̈u ke tënë wek ŋuan, we cak liɔ̈ɔ̈k thok mïth ke dhïc. Ɛn adɛ̈ pɛ̈i ke dhïc ke ya kën bɛ bɛ̈n Karatina. Can an cï bɛ jäl. Adɛ̈ käk ke looi ke paan ë cɔl Nakuru, ke käk Ayual. Ëmɛn yïn Duɔ̈ɔ̈t, yïn ca leec arëët, ca piɔ̈nda ca bɛ̈i nhial, Nhialic kenë yïn. Ku ɛn an raan cï bɛ ɣet, an bɛ la jäl ku bɛ la bɛ̈n. Man tik adït, tiŋ Pakɔ̈u, yïn ca leec arëët, Nhialic kenë yïn. Ɛn abï jäl ye köölë, lakin ba tɔ̈ në ye köölë, ku jɛn awɛ̈th bɛ̈ny dɔ̈k ke duɔ̈ɔ̈r yak, ku Deŋ Bur Col acï ke bɛ lueel yï cï bï jäl, wɔ bï la në celebration në man tik adït, ku buk jɔ jäl në wakɔ̈u. Ɛn adɛ̈ diɛɛr juëc, lakin acak abï tääu kedhie. Dït tueŋ aye lueel, të nɔŋ dhiau ke wek käc, nyïïr Adhiɔ̈ɔ̈k de man de ŋa piɛth, nyïïr Adhiɔ̈ɔ̈k yï bï yïn yau, we bï yau we bï lɛ. Nyïïr Adhiɔ̈ɔ̈k de man de ŋa piɛth, nyïïr Adhiɔ̈ɔ̈k yï bï yïn yau, we bï yau we bï lɛ. Alɛŋ biöör ë bï yï piɔ̈ɔ̈th. Ku ke ka ye cieŋ abu nyan piɛth ku ka cie jɛn. Raan guɔ ciɛɛŋ ë yïn na biɔ̈ɔ̈k, dhal ë bɛ̈ny bɛ̈ny ë cï. Ku ye piath aba yï cï nyan luɔi. Awe baai, we bï ke ye ka cï dït, dït cï piath, në lɔɔr yic abï dïk ëlë. Ye con Garaŋ ŋa wën nɛn luɔi. Ku bɛ luel ëlë. Yïn acie man kën miɔn, ka yïn kärɛc ku waar, ku bä la leny raan dɛ̈, tiëŋ piny ɣöö piny ë kɔc cï kɔc geer, piny wän yen ë cam kueer ku ruääi. Ku raan dɛ̈ rɔt jɔ diëër lɔ, ku raan ë kɔ̈u ariääk, acïn kɔ̈u ala. Wën ë yïn bï röör riɔ̈ɔ̈k ke cök acïn raan dɛ̈. Yïn bä döŋ wei, yöŋ cïn wut kuaak, wee ŋaar rin, bä ke jam ë nïn ë. Din atɔ̈u, din bä tääu ë din Ayual. Cï din kën abä jɔ tääu. Wo cï community ë tɔ̈ ke Uganda. So man wo tɔ̈ ku lueel, anytime, anybody can. So, acï bɛ̈n bɔ̈, ka lë ba bɛ̈n tɔ̈, cï bɛ̈n tɔ̈. So I can hear. Wɛ̈t amat kiɛ̈, yïn amat kiɛ̈. Amat kiɛ̈ man cï bɛ̈n, I would like to say, welcome to Karatina. Yïn ke Karatina, you know, ë paan wïïr, ku ka wën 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 cï ba yïn, ë paan thukul, ku nhial. Kɔc ku ke la ke wën. So, why la kanisa? You know, yeah, one acie ca ke, so, ë paan la ka. So, acï cɔk akɔ̈k ke bɛ̈n welcome. Kë akën ë bɛ̈n Torino. Yeah, very happy birthday. Ku acie yï tök aya, lëk ku cï luɔl happy birthday në wek, because wek. So, raan ye ke birthday de man a wido. Ku luɔl akën ke man happy birthday luɔl ë jɔk, because kamandu e raan wek. Luɔl e raan cie ye. So, ye ku lueel happy birthday luɔl ë jɔk, ka de ku tɔ̈ wek, you know. So, kë tueŋ ba lɛc ya wek, my sister. Yïn ye raan, ye raan. You know. So, why coming? And yeah, I think you involve Jimmy to be the queen. So, I don't think bɛ̈n nyuɔ̈th yic. Ëmën wɔ bɛ̈n from Kakuma, because they love you. So, ŋuɔt ke bɛ happy birthday, ku cïn kuan, wo Duken. Cïn nyanda Maŋäär, nyïïr kuan ke Maŋäär aliu. So cïn kuan, cïn kuan. Lual, ye ma ku ye lual, na lual cïn la, anɔŋ të nhial la ka cïn ke cïn ke. Ku de kuɔc de ka ke bɛ. So ye ma ma ku ye lual. So mo ke ma, ye ma ku lual, ja. Ku na lo cɔl ke luel ke ba ka. Ma ku ya ka yu. So, we brothers, ku bɛ̈n Nairobi, David, bɛ̈ny de wun, raan de wun bɛ̈n, ba ka cï bɛ̈ny de wun. So, bɛ̈ny David, ku bɛ̈ny, bɛ̈ny de wun. Happy birthday, my sister. Rin cän ë cɔl Aŋok, Aŋok Majuk, ku töŋ Anyuɔk Kɔŋ ë paan bï first class. Kɔc kääc tënë wɔ nïïm, ee ke wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i, ku acïn bï ke jɔ jam, ku jɔku rëër piny, wɔ nïïm dït Ayuɔn Mathɔn dït. Ee ke na cï piɛth. So, ayok aliɛu thok 5000, makarapon ya lueel. Thank you. Mala Thiëëu, Awen Makuɔl Mayen, yïn cuku leec, ku yïn cuku mɔ̈ɔ̈th, ku ka yeku lueel happy birthday. Ke wɔ Ayual. Okay, an cɔl Deŋ Bul Col, an ma Ayual. Yïn Mala Thiëëu, yïn cï wok ku yuɔ̈p wäär, ku lueel birthday aloi, wek kɔɔr ku keek, goku lueel kë ye Mala Thiëëu Lual, ku cɔk looi ëköölë, ku looi lɛn, ke wek abɛ̈n ku acan buk bɛ̈n këdäŋ wïïc. Ke we ye diäär Ayuɛn tɔ̈ piny Kenya, ku yak diäär tɔ̈ paan Katila, wo nhiam week, ku wo piɔ̈ɔ̈th miɛt luɔi yak looi. Yïn Mala Thiëëu, ke wo rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, we wɛ̈thii Ayuɛn, ke wo lui luaany jɔk, ku wɛ̈thii ke paan Alaar, lui ke represent, ke we kɔc ke paandu. Aya dɛ̈r, ke ka jɔ ke looi, aye raan cï ɛn, ɛn ke lɔ jɔ tääu piny, ka da ye lual ë pël thiëëk, acän cï bï bɛ thiëëk. Kua ye thur kɔc ke piɔ̈ɔ̈th, ku lual jɔ thiëëk miäk, acïn dɛ̈r bï kɔɔr ye kɔ̈u. Ke raan ë cɔl Lual, ayeku leec acï ye lom lääu, ku ka looi keek, akɔɔr, na ye këdït bï looi, Birthday ë kɔn thiekic. Luaar ë wek theek arëët, ku na ye kë duɔ̈ɔ̈r tïŋ, ke ka jɔ bɛ looi ke luaar duɔ̈ɔ̈r thïn, acän bï luaar jɔ bɛ lueel happy birthday, man Adhiëu. Wɛ̈ɛ̈r atɔ̈ aya, raan ë cï Atem Alak, Atem Adɛ̈ Mut, ee ke mäth kënë jɔk, ee ke mäth kënë jɔk Alak, aye cɔl Atem Adɛ̈ Mut, ee ke wuɔ̈r ka Yuan, na lɔ kɔc tuuc, ke ka lɛ̈k Yuan Yɔm, na lɔ kɔc baai, ka lɛ̈k Yuan Yɔm. Yen ee ke cɔk thaar cï piny Ayak, ku cɔk ka la kɔc, ka lɛ̈k Yuan Yɔm, go cak ke Atem Adɛ̈ Mut. Ee kënë yïn awën miök Atem Adɛ̈ Mut, nyande ka tɔ̈ piny ëtï. Miök Atem Adɛ̈ Mut, lööm keek ye kärɛc la ye dan wiɛɛr. Acuk ke yiën yïn, ku dal kɔcku, ku cak yï lääu, yïn ë cuk leec, ɛn an cï bï lɔ tueŋ arëët, këdäŋ acï piny acï ruur, ku taai acï lɔ, ku jam, thaar ë dhuëëŋ ë cɔk koor acï cä dï. So, yïn yï cuk leec, ku yïn lɔ tueŋ. I think 10,055, yen ke të ku ruɔi yen, ku yen yï la wek, yïn jɔ lɔ tueŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amin, alëu bï gam because ke loi duëër köölë, yen ke jɔl amin kɔɔr. Ku të de wën wël dɛɛi. Because kööl të de wïïn, yïn ka kɔɔr athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë tueŋ ba lueel, aa rin cï. Aa cɔl Adhiëu Bol Riaŋ Duɔɔt. Ɣɛn, aa mɔc Yuɔɔk, aa Yɔm Tuic, wä mɔc Tuic. Kë ba lueel ë cï cɔl birthday, gɔl rɔt ë piny. Birthday aa gɔl rɔt, ruɔ̈n 3000 tëde, ee ye welcome day. Ee cɔl 3000 BC, ka gɔl rɔt. Ku të gɔl rɔt thïn, aa gɔl rɔt cï cɔl Egypt, ee cɔl the ancient Egyptian. Na ɣɔn gɔl rɔt, ke birthday kɔc ke looi aa ke bäny, ka ke looi birthday. Agut en bï jɔ bɛ a muɔc, yen looi birthday, ku diɔ̈ɔ̈r acï looi birthday. Na bï cï 1918, ke diɔ̈ɔ̈r cï ja gɔl birthday, 1918, ke de gɔl birthday ke diɔ̈ɔ̈r ke gɔl. Na lɔ ku tueŋ, ke meaning bï cake, kiën cake ye looi, ai Western ka cï cake ka cï jɔ bɛ looi, because nhiaar ka rɛc. Gokï cake, gokï jɔ looi yen kë nhiaar ku rɛc. Yen ka bï birthday ya looi. Akɔ̈r Egypt. So, kënë birthday. Now, ye kun, ka wɔ ye kun, man Adhiëu. There are three things ye mɛn nɔm yen bï piath. Number one, na kɛn yïn raan, raan wɔ nhiaar, raan wɛi wën, ka bï wɔ bɛ yök tök. That one is very important. Ku acie kë ŋic birthday, but it's very important. Number two, thiɛɛr yïn piɛth. Yen ë gathering cït kënë. Ayïn këpiɛth, këpiɛth aye bɛ̈n yök. Ku na lɔ jäl, ke lëu bï ŋɛk piɛth ë kuɔny yïn. Ku yïn tïŋ Pakɔ̈u, yïn man cï ke tïŋ, on behalf of kɔc kɔ̈k liu, ka lëu ba lueel nyin de ŋic, ku lueel happy birthday. Wek kɔc cï kueer, de wɛ̈t dït thok, we cuk leec, acan cak tïŋ ayɔl thɔn dït. Cak bɛ̈n, Bäk bɛ̈n kuɔny nyin miɛt piɔ̈ɔ̈c. So wek panɛn cï bɛ̈n, wek cuk leec, yak looi waya. Na bï akööl miäk, bï nɛŋ raan dɛ̈ looi kë piɛthde, please, yak bɛ̈n ë bɛ̈n cuk bɛ̈n. Wɛ̈t kënë, cï man tɔ̈u Matop, cï man tɔ̈u wɛ̈t ë Mathikal, ku jɔl a kɔc kɔ̈k duk piny ëtɛ̈ɛ̈n, cïn raan wën aa leec, na wek cuk leec. Në kë cï wek röt gam, bäk kɔc cï piath ëbën, raan bɛ̈n cï piath, bäk bɛ̈n aa ke tïŋ në kɔc kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r ë bɛ̈ɛ̈i kenë yiic. So, ke ya bï kɔc, wek cak leec, wun ë nyan kaida tënë, jɔt rɔt da, yïn, jɔt rɔt. Jɔt rɔt. Ë nyan kënë cïn bɛ̈ny de student, cï yen. Ye yen, ye yen wala cï yen? Ye yen? Okay. Ke we diɔ̈ɔ̈r, Brain Athöŋ, yïn aba jɔ nyic. Brain Athöŋ, yak röt gam, të cïn en kë looi, please, piɔ̈ɔ̈c röt thoŋ English, ke nïn ke acie yök bï kum. So, wek, ke we diɔ̈ɔ̈r, diɔ̈ɔ̈r ke very clean brain. Na ye thoŋ de kɔc kɔ̈k, ke diɔ̈ɔ̈r, yen ka nɛn kë cɔl multitasking. Alë bï käŋ looi ke rou thaa tök. Ku muɔi ee cɔl single tasking. Ee tök ënë ka ye thaa. Ɣɛn paan de Kenya, I don't know, lakin alë ba lueel kë ayual mathɔn. Diɛɛr diɛɛr yak tïŋ kë ka ye wok waak bɛ̈ɛ̈i Kenya. Ke ka ye wok lɔ thukul, ke ka ye wok tɔ̈c, ke ka ye wok cïn, buk piath, kan cï wok piath. Ke ya wek kɔc, wek cak leec, Nhialic bï tɔ̈ kenë wek. Thank you. Ëmɛn wek kɔc baai, ee raan tɔ̈ ke ye pandan, atɔ̈ ke ye pandan, atɔ̈ ke ye comedian, acïn kë cï looi. Ku abï bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, aca cak bɛ̈n lueel ke. Yen raanë acɔl Mathil Dɔɔc, Deŋ de Gɔl Thandiök. Deŋ de Gɔl Thandiök. Anɔŋ diɛɛr ke dït tök de ke cï ker wä. Jɔk kuc wä de wä rɔ̈ɔ̈k ke ne wä ke. Wek cï wɔ tïŋ, ka ca tïŋ ɛn adï guɔ̈p, ku Deŋ adï guɔ̈p, Deŋ ë wek kai. Ca lieu thok adï, Deŋ ka lueel. So, wek ca muɔ̈th bï kɔc ka wok ë däk wok cïn cɔl muɔc wok cïn piny nïm. Bɛ̈ny David ca muɔ̈th arëët. Wok man diɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈n ala lɛ̈k. Ku lïŋ ku yï kak yen kë lɔ yök theater. So, wok ca wok buk bɛ̈n wek apiɛth ke cuk lïŋ cï thaak ku. So, Awilo yïn ca leec arëët. Ka ye kë luɔi ka dït gäi. Ku raan cï man monydu akuɛi kɔ̈u, wɛ̈t ca leec tëde tɔ̈ ëbën tëde. So, kë na tɔ̈ wɛ̈t bɛ̈ɛ̈iku, ka bï lɛc yen kë jal lueel baden. Wek kɔc daai, kë cɔl ba tiŋ në muɔ̈m acïn kë cï rëër. Awilo raan töŋ kɔc a kuany Kenya yic bɛ̈n ke yen acï riɔm nɔm, kuɛn acï tiŋ riɔm nɔm. Kenya ku, ee yen cï riɔm nɔm ëtɔ̈. Awään ke bï bɛ tïŋ, go birthday go looi. So raan bɛ cieŋ ë raan, agut kënë man awuɔi bï lieu nɔm, ku kek tem ku fuɔ̈k. So, team diɛn man dhil bɔ̈ tïŋ, wok ë bï from Nakuru, wok kën ke cɔɔl, but awën cuk ye tïŋ ë këpiɛth, go röt dhiëër. So, wek kɔc këpiɛth. Bɛ̈n cï wo bɛ̈n, athiɛɛi nɔŋ yïn Awilo, yï monydu jal lɔ muɔɔth, ku muɔɔth cieŋ thïn ye ka piɛth ye ke looi. So, ke bɛ̈n thök, so, ka Awilo, aca support, alip ke dït ke Deŋ Gɔc. So, ke kënë ŋuɔn bïn, ka nɔŋ wɔ tɔ̈ den kɔc ke kënë ŋuɔn tɛ̈. So, wɔ kɔc tɛ̈, ne Nhialic bï a tɛ̈ wek. Akɔc nïm të tɔ̈u guba, ke yen wo tääu thïn. Ku wek, wek kɔc tɔ̈ piny, na nïm transport duɔ̈n tääu ke, tɔ̈ ke wek. So, ka bï dïn ye jɔ tääu ke raan rɔt jam ya, ya ke kërë ya. ye tɔ̈u dït. Tɔ̈u dït, ma ye tɔ̈u dït. But raan cɔl Awil Awuur cï ke use tënë, ai Wuur cï ke thiak tik gam. So kënë ke thɛm ba cï ke ja looi ma ba cï ke nek thöc ye ba jal. So ka yïn Adhiëu, abï lɔ kueen ba bï kɔc lɔ kac nhial. So ku kam tani, thar bï nhiëm bɛ̈n, ke thar bï kɔc yï cuai, ke kɔc le wo. So lim ke dhil kɔ̈k abï a thiëër. So abä yɔn Adhiëu, ke cak leec. Ënë kɔc kan yök, raan cï cuai, ke bï cï cuai. Thank you. Wala ku go thok we, we thok yande. Shukran rede kɔc kan yök, mabruk, yïn ku leec. So raan bɛ̈n manë, acï bï ket, ba ya muɔ̈th, abï jam ket, ka bï jam lueel. Ee wun Agum Aŋok, wëu Makuac wun Agum Aŋok last man. Wun Agum Aŋok last man. Wun Agum Aŋok. Athiɛɛn Bɛ̈nydït. Ee yen, wek cä ke muɔ̈th, wek cä ke leec, wek kɔc cï kuɛ̈n. Rinkiɛ̈ ë cɔl Wiɛu Makuac Wiɛu, ke ka rinkiɛ̈ baai. Rinkiɛ̈ jam kënë ë cɔl last man Wiɛu wun Agum Aŋok, ke ka rinkiɛ̈ kɛn ke ke rɛ̈ɛ̈r stage. Ɛn cïn kɔn bɛ̈n paan kënë. An la Nairobi, ku la Nakuru, ku la Kakuma. But an ke kɔn bɛ̈n paan kënë. Birthday awär acï rɔt bɛ̈i tën. Ku ke bï yen ɛn, raan aye kɔc ke luɔi acïn leec. Të dun cï Nhialic cak thïn, ku tïŋ rɔt luɔi thïn, yen ka ye kɔc ku ye guëër, ku yen ke kan yïn. Awël ë one of nyïïr ke Duk, na ne kë looi pan Aduk, ke must bï rɔt dhiɛl ku le kɔc ë kɔ̈u. Thapuɔɔde ë ye gam, ke mɛnh kënë raan. Na loi këde ëkööl, ke göl, bï raan thiɔ̈k, bï rɔt dhil, ënë cï wo bɛ̈n ku wo juëc. Kënë miɛt piɔ̈u, kënë ba lueel kë ya wël. Ë Nhialic ënë abï thiɛɛi, ku abï juak röt dït, ba mɛnh Duk bï bɛ dhiɔp, kï tɔ̈u në yen, yen ke my wish në bä lɛ̈k yïn. Ku ba piɔ̈ndu ba bɔ̈ thïn, ba pandu cï apiɛth, ku bï ya guëër cï man cï yï guëër ëköölë. Kë ya bɛ̈n ku jam, acie ca ëkën, but ka bɔ̈ wään thëëi, ku bɔ̈ ku tääc, wën ya dun ka piɛth gɔl yök, ku yök ë that, anɔŋ rɛɛc cï rɔt looi nɔm baai tëtï. Kënë, yen ka cï raan bɛ̈n kën, ku ca jɔ kɔɔr ba dhuk ciëën. Yen aca tɔ̈, ku ba piŋ, ku ba puɔl, ë kënë Awël. Ɛn acï bï kën, wek cä lëu gɔl Karatina, Awël ë raan töŋ duɔl nhiam wek, that's why cï wek bɛ̈n. Ba ë ya tïŋ kɔ̈k koor arëët, Acïn dhiëc juëc ke liɛɛu ke tɔ̈ thïn, but aca tïŋ ke kööl ë Muɔnyjäŋ Ajuëc. Ke miɛt piɔ̈u, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ëtën, rëër wën bɔ̈ thïn tën, yak röt nhiaar, na nɛn kë looi, mɛn ke we bɔ̈ raan kɔ̈u. Awël ka cï wo nhiaar yic, birthday, tɛ̈k, na birthday de wun tɛ̈k, ka kën ya kɔc juëc. So, acï piɔ̈u miɛt, yen abï kɔc tɛ̈n rin ke Nhialic. Thank you, malec, ku na ku lɔ. Raan giɛt tɛ̈k arëët, ke raan ya piŋ jam lë. Yɔm kueth ë wääc akeny ke ke dom lɛɛr, agam dhäŋ cath ke wou. Wɛ̈ɛ̈t ë Mabiöör Nɛŋ acï ya yic, bur wïïk acï bur wok kuɛɛny, raan cï wëu aye jiël bïk cï thany cï nɔm thou. Cïn ë thiëëk aluɛɛk wei, kuɛ̈r ke lui buk wëu, yen abï wɔ diäär yök. Thank you very much, wala kuno ke ke wala kuno. Acakë lui wëu, tik aliu nyin. So yen kɔc MC. Wɔ kɔc wɔ ruɔk kë lui wëu. So raan bï bɛ̈n tënë, aye mäthke ka wël ke bɔ̈ from Nairobi. Ake ka nɛŋ nyin, raan tueŋ, ee Kunɛŋ Madöl Kunɛŋ. You are highly welcome. Rin ke Bɛ̈nydït. Yeah, anyway. Another junction to what you thinking. So, to a friend of Aweil, of which, ë wën paandiɛ, acä bï teer thok, 'cause Jiken ku Bentiu aa tök. So I'm from Jiken and he's from Bentiu. So at this juncture, as I stand here, I want to say welcome. And before you take this mic, they said it in Dinka. Ca liep thok. Or I open your mouth. Ca liep thok in English, they say that I open your mouth. Yes. Yes. Why I can talk more about that, Eddie? Ca liep thok, or I open your mouth, talk more. That's Ee thok lë. Hopefully, I don't bring, I can bring. So anyway, wën paandiɛ, ca liep thok 52,000. Wow, thank you. You're welcome. Wow. I wish I can speak in Dinka language. Tuic ye thok. But I'm happy to see my mother and my sister here. She can speak in Dinka language, in jam thok Jäŋ. Yeah. Thank you so much to meet you, and thank you so much, each and everyone who is here. Before I proceed, I would like to say that I'm grateful to be here with you as a family. I'm not new to Karatina. This is my second time to be here with you. But I'm proud. This is a community that we love. We love you guys. As a Unity State, we love you so much. Before I proceed, I would like to say something. Kënë lɔ kɔn lui wɔɔk, acie ka bï la tueŋ, acie ŋa, maybe ye dëŋ lip akuɔth ba geer, ye ba kuɔth geer, ye yïn ŋɛɛr ɛ. So maybe you must proceed, and then ku ba jam ba luɔi translate. It is a pleasure today to celebrate the day of my great friend, a mother, a sister, and also a comrade, who I just know recently, Awilo. I would like to say happy birthday, and may Almighty God bless you. Bless your family, bless your community, and bless South Sudan through you. Secondly, I would like to recognize some comrades who came from Nairobi with me. On the far end is your daughter. She's also a leader in Nairobi University. Miss Akel Deng, I came to know her, and I'm happy to know her. She's a leader, and she also loved to be here with me. Thank you so much, Shelly. I have my brother on the other side. He's also a son of this community. He's called Atem. He's also staying here with you. But the time I came here, he was the one who received us along the way. Thank you so much, brother. On this side, I have my brother, my leader. He's a leader of Unity State Culture and Sport Secretary in Unity State. He's called Kayok Lok. He's from Nairobi with me. Thank you so much, brother, for accompanying me and be with us. I have your son and a great man in this community. He's called Rudau. He's the chairperson of Kenyatta University. Thank you so much, brother, for welcoming us to this great community. Near me here, I have my brother, a leader too. He's my secretary at Pan Africa University. He's secretary, treasurer, the finance secretary in my leadership at Pan Africa University. He's also a secretary in the community where we come from. Thank you so much, Brother Matai, right? Is with us today. To me, my name is Kuneng, Madul Kuneng. I have some positions, many positions in the community and also in the school. But I will only say two positions. The first position, I'm the deputy chairperson in Unity State, who was elected 2 months ago. In terms of school, I'm the chairperson of Pan Africa Christian University in Nairobi. Because of our time, I would like to say two things. First, we are here to celebrate the birthday of our mother, our sister, and a good friend to all of us. Therefore, friendship is something very unique. If you have a friend, take it serious, that friendship. It brings people together and it helps you to share the ideas together and move on as a family. Awilo, I believe that I thought I was only friend to you, but now when I see the whole, the community love you. They are friend to you. Because of your good deeds, you have something very unique in this community. Not only for Dinka, but also for the South Sudan. Therefore, this relationship or friendship, take it serious, don't take it for granted. We love you all of us as our friend, and we will also be with you. We'll support you, and also you support us too. And to the rest of us, if you don't have friends, make friends. It's very beneficial to all of us. Second thing is our unity. We are here to celebrate the birthday, but this is a symbol of unity. It brought all of us together as a family. Our unity is something very unique. The unity that I found in Karatina, I wish I can come to Karatina and stay here with you because of the unity that you have, you guys. Continue moving on, and the unity state at large is happy with you. If I'm here, plus the rest of the leadership here, the unity state is here with you. We will come one day to celebrate with you as a unity state. But today, I come as a friend to this community and the rest of the guys who are here. Our unity is very important. Now we are here in other place, in other people's country. We have our country. Now we are blaming Salva Kiir and Riek Machar. Why don't we unite ourselves first? Unite your sister, unite your family. If your mother, take care of your family. Unite them, unite the community. From there, we will unite South Sudan. I believe this unity, as the chairman is there, this unity of Karatina will forever be there. Support the leadership. Without support, nothing will be okay. Mothers, we love you, all of us, but support us in our stands, in everything that you support us. Continue supporting yourself too. The musicians, all of you support one another. The unity that you will have will change South Sudan. And don't just sing. Singing started, yes, but here we have a purpose, we are in this country. Sing and go to school. All of us, I believe, no one drop out of the school because you were singing. Let's go to school. One day you will sing, you change South Sudan because of songs, and also you will sing in office or other places. You change the life of people. That is what I would like to say for now. Awilo, back to you again, the Unity State. On the behalf of Unity State, we would like to say happy birthday once more. And also, since you are my friend, majority of people in Nairobi who are my friend, they are your friend so far. But you will meet them very soon. You are our mother, you are our sister, you are our friend, and we love you. Continue keeping your family and everything. Because of time, I would like to say one thing. We might be leaving in a few minutes. We may not finish with you because we are coming far. Forgive us for that. Next time we will even come to sleep here with you. But because of the distance, we would like to leave after a while. We will not finish with you. But that doesn't mean we don't love you. We love you and we love this birthday. We'll enjoy together as we proceed. We have something little, which I can call little, because the most important thing in this life is not a gift. It's not a gift. The most important thing is the support. As a family, we are here, we are supporting our sister. The support that we have shown her is more than a gift. So we have some gifts which are here. Okay, sorry for that. I thought we will be leaving for after some while, but I'll give, I thought we are the first people to give the little gift that we have. Yes. To conclude, this one goes to our mothers, including our women. Education is the most important thing. If your mother here, don't just support your kids to go to school. You yourself go to school. One day South Sudan will need all of us. Let us go to school. Let us support one another. I wish and I offer you 1 year or 2 years coming, we'll come to this hall to celebrate 10 or five mothers who graduated. Therefore, let us take school serious. Go to school. A widow, there's a book I wanted to show you before in front of people, but you will see it. There's a cover. And then that cover, it is a woman, a lady who is in that cover. She's a very beautiful lady. That beauty represents our sister and the mothers who are here. She's beautiful, yes. And then the title I told you, that's the title. And then the rest are here, whereby a woman can change society. A widow, this one is yours. I think I should be the first person to give it to you. Yes, and this is my first gift to you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Sorry to take my time. The MC, I really appreciate your patience. Thank you so much for those who support to stand with me here. May Almighty God bless Karatina, bless our community, bless South Sudan. Thank you so much. I don't know whether I should start smiling or I don't know really. So, kɔc Karatina, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. So, since I left here in 2021, acï tɔ̈ ka ye raan tɛ̈n, ku an bɛ lɔ bɛ̈n for a short while, but an cï nɔŋ chance bä bɛ muɔ̈th cï kɔc kë. So I came here in Karatina 2007. 2007, I think, an ë bɛ̈n thïn, an abuk ka kën gɔl school. But now, I can call myself a woman because I'm above 18. And an cï a raan cï dït community nyin, ku we cän ke dït we nyin ë kɔc Karatina, we cak lec. Since I was a kid, an cï tɔ̈ ka ye correct bei raan ëbën, I was quite notorious. But kɔc ke Karatina, who said yes? I was quite notorious, but what kun cak ënë, dun cak wek ë dɔm. That's why I'm here today, ku an bä wek something, cï raan bï në cök. So, I think abï ya another time bä lɔ narrate where I have been since 2021 up to now. But the best I can say is the woman cak luɔi create in me has been trusted by the University of Nairobi. So they asked me, luel, yïn yïn röl nyin ku yïn very courageous, but you're very young. Kënë you know. Wala paan Kikuyu acïn losers. In Kikuyu land, you learn, ba këdu ba kɔɔr ëtök, ke cï raan nɔm kuur ë yïn. Thukul acï raan nɔm ye kuöny ëtök. It's you. Ku kë tɔ̈ yï piɔ̈u. So, wek nyïïr akäckiɛ̈, wek amäthkiɛ̈, I want all of us, but we appreciate because of one thing. Unity Karatina since 2007 has never left us. Ku kënë, ë këdäŋ on your side, ë side, wo ba ke appreciate arëët. Acïn raan kat na cï kɔn yen cɔk ke wo tök, that one has never happened. Ku ka ba lɛ̈k wek comment, because most of you I comment. This is where beautiful women are. This is where wives are. This is where educated girls are. And I think this is where the first female president will come from. So, that would be the. So Willow, Tawa kï ka very single. So, Willow, ka ba lɔ appreciate because anɛ ke cɔl man, a wai cï mun nɔm arëët. That is why Awilo called me, ku luel akï aya kɔɔr ba bɛ̈n to my birthday, ku aluel, na ca ya raan from Karatina and you remember me very well, ku cï man aca mun nɔm. I will make sure 2 hours ka ba ke nɔŋ ca ri ba ke bɛ̈n. And that's why I'm here today. I want to appreciate her. Ku humble ladies tɔ̈u tënë ëbën, kë cäk lɔ acie kë cuk kɔn tïŋ, hall kënë cuk tïŋ nɔm. The biggest hall we had was our church. So, we cak leec arëët. And then, kë bän a jam thun, Awilo ka wa jal lɛ̈k wok da, yöŋ the secret. Ye mony piɛth. Ku aye ba tïŋ piɛth, en ye mony luel famous. Jɔ lɛ̈k wok, wala ye paka wën ye run ku bɛ̈n a cär wok ka bä we simba cï rin. So, thank you very much, Karatina. An bï a raan duön, ku acï a raan duön all this way, and I pray I can bä ya cɔl more of your events. Ku ba bɛ̈n, an raan duön, I cannot call myself a guest. So thank you very much. We cak leec, and God be with you. Thank you so much. Tau, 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 igwe, jure rajal thi, yen lenga, bora kin men, bora ŋuɔn wei, cal ke wen na goi weliŋ rama kalajol. And ke made a bebu, so the promotion. DJ Lizard. Roda, roda, chinne jana ye. Roda jong bakir pan mangong biadan chinne jana ye. Roda, roda, chinne jana ye. Roda cha ke la lai lai. Nyan roda nyan chi darial be. Nyan roda nyan chi ta wen madar. Achin ngi kong loy ka chin nya jong ko pakire. Achin ngi kong loy ka chin nya jong ko pakire. Abï ya wën cie thiëëc, sorry. So, ka piɛth cï ka ke kuc ke cɔɔl thïn, aa ke unity, ee bɛ̈n nhial aya. Anɔŋ nyan thiin cï lueel nhial lueel nyïïr atɔ̈, nyïïr piɛth arëët. Ɛn, ku la nhiëëny nyïï, ku la keny miɛt. Wut ënë, cie lic. An, ku keny miɛt wut ënë ke wël jam looi ɣɔn kënë yic. Akuɔ wën bɛ mat, biak piɛth cï biak tïŋ wut ënë. Abï wɔ bɛ ala bɛ̈n ya däŋ. Ku bɛ ŋadï. So thank you so much, kɔc Karatina. Wek wɔ dɔ cɔl, wek kɔc wut ënë. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, cuk ya lueel arëët kën wek. So däŋ ya däŋ miäk, wɔ naŋ kura kën wek anaŋ röt yic, ku abak kuɛny wɔ, ku kura wek ma, ake kën abï tɔ̈ ya, Nhialic kën wek. Thank you very much. Ana marin kɛ, ana cɔl Col Akɔc. Col Akɔc Akɔc, ana mar Akɔc. Thank you. Rem abiɔŋ dɛn thok ŋuɔn aŋɛɛr man. Thank you very much, Pari Nakuru. Wek cuk leec kën abï jɔl aköl kɔ̈k baai. So, from my sister, the total, chukron arëët, can ca wala represent. Ëcï lɔ nhial diäär atɔ̈ Karatina, but diäär ë atɔ̈ Eldoret. Paan bɛ̈ɛ̈i athïn. So, president of University of Nairobi, she is from Eldoret, Monica Malik. So, yeah, we are also proud of her. Na cï athïn bɛ̈n paan tɔ̈ Karatina, wek cï ba wën tiɛ̈m nïïm. So, yeah, they are so beautiful women, I tell you. Raan bï jɔ bɛ̈n wën wek kɔn daai. Ee raan ë cɔɔl Lar Amanɔm, ë cɔɔl Dhïïr, ë cɔɔl Thombo, ee raan ë 2018, 2019 acï kɔɔr, ku ke raan ë cɔɔl Dhïïr Kɔc Mabiöör, Dhïïr Kɔc Mabiöör, Dhïïr Thombo man. Ɛn raan ë bä ke ya celebrate, lakin social media baŋ tiɛɛc cä ë bɛ̈ɛ̈i kale. Ɛn ë dhiëth kuɛn de them next week, lakin ë de 18 pen bɛ̈ɛ̈i ë ya celebrate, akuɔ̈c cä nhiaar bas. Këde rou, my wife bï wek muɔ̈ɔ̈th wek kɔc Karatina, ɣɔn cän ŋaŋ bɛ̈n ë ŋadï cï bɛ̈n wën yen, but aliu acï jäl lɔŋ Sunday, yen ë lɔŋ mäth kɔc Karatina, I wish ba tɔ̈. Message de kënë, lɔŋdiɛ̈, amit piɔ̈u cï bɛ bɛ̈n for second time. So, DJ. Ayen ë gɔ̈ɔ̈r tɔ̈ ka bul wɛ̈ɛ̈r wën kan ë kuöc lueel, lueel ye ku kääc. Piny acï raan guai raan jai ye yï lueel, cä piny bï kuany ke ye lueel lueel, cï cɔɔr piny amat tɛ̈n. Ka yï lueel ku wɛ̈ɛ̈r, akuɔ̈c të bï ɣɛn ɣɔɔc piny, ya käk taŋ cï yöök. Aye jɔl agur raan ade, ku ka ye yï cï cɔɔr ɣɛn ɣɔɔc nɔm, an cï yɔ̈ɔ̈k gam. Yen yï ke cä bä ke cam ya raan ya ke jam wɛ̈ɛ̈r, ku wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Wël buk de Yecu, wël. Yeah. Makuei, yïn cɔl man Makuei. Ku yen acä bï guiëër arëët, acä guɔ wek cɛn cɛn cɛn. Tɛ̈k de yen yï bɛ̈n yen cɔl tim adï. Kɛ yen ke cï raan yen tim adï rɔt yen gäc yen. Yen ë tiŋ wään math. Ke tiŋ wään math plus. Ku din kɛc cen tɔ̈ ë tiŋ wään math plus. Ë quite beautiful. Kë tɔ̈ ë yen, bɛ̈n kɔc ë, kën kën bɛ̈n ba kɔc ë rɔm ë. So yïn man ke yïn ya lok kë cïn 3000. Ee yen, by the way, kɔc tɔ̈ në kany ke ɣɛn bɛ̈n aa cak ke lieu thok 1000. Raan ee lieu thok 2000, eh? Rindiɛ, ɛn ë cɔl Amin Tul. Ɛn ë nyan Kuɔi, ku ɛn ë nyan Bor County. Ku ɛn jam man nyan Alian Rɛc, man nyan Amin Kuai. So, kënë ee muɔ̈ɔ̈n, ku acïn kë jɔ jam, ke tiŋ dït Alian Rɛc tɔ̈ ku cï liep thok. Yen aya liep thok 1000. Thank you. Thank you. Wek ca ke jam le ya ti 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 la kuɔ. Rin ke Bɛ̈nydït, wek ca ke muɔ̈th wedhie wek kɔc rɛ̈ɛ̈r, by the way, Malay is like wɔ loi dramas, but kɔn wïc kë loi ku acie drama ë paan. Kööl ë acie kööl mën tɔ̈ ke ye kööl na cak kɔ̈k kën rec looi de ye kë concerning paan ke de kë bï yen. So, ɛn acï rɔt lueel nhial, araan kën cïn an ë cɔl Yär Gen Apɛɛc. An nyan Palek. Ku ɛn an cï Kolnyaŋ, ku Kolnyaŋ ë jal cïn cuɛɛc kï, yen ke paan ye baai wïïr. Without paan cuɛɛc kï, ë ke kɔc acï baai cïn. Can ë ka ye ciɛɛr bɛ̈n cuk diëër ya bɛ̈ɛ̈r, ku na cie keek, bïk ke tiit nïïm adë ke we cï lɛ̈ɛ̈r. So, yen ke raan ëbɛ̈n ye raan cï paan ye baai wïïr. Can ba jam ma thiɔ̈k ke wenïïm tënë ke position jam ɛn, I think acä piŋ nhial, wek alë ke mɛ̈th awël kuɔl. Yes, an mɛ̈th awël kuɔl. Ee yen kë ye cɔl birthday anyway, cïn kë cï riëëc lueel thïn. Ee ba raan ba wic, bï run wïïr awäc bï ke dhiɛɛr. jam yen, thank you. Thank you. Shukran. Wek ca ke muɔ̈th, rin cï bɔ̈ lɛ̈k wek, ɣɛn cɔl Nyarkɔl Jɔk Mac, ɣɛn ya bï kuɛn Pale yɛn, because ɣɛn acï thiaak Pale. Yen ya kɔn man kueth nhiaar, cï din raan Bor cï liu. Ke din piɛth en ma yen aliu. Të cï tääu. Yan ke ka nyïïr ye Pale, yen en ke ŋok ku ke ka ye ke dhïc në ye köölë. So yen man Makuën Col kɛn ye tïŋ wään muth, ku ye tïŋ wën de wac, yen ya liu. Yïn ya tïŋ thok 3000 which, yeah. Thank you. Anyway, ɣɔn bï ya wɔ bï ya lɔ, kan Pale, nyan ka wac. Ɣɔn bï ya wɔ mi, ya lɔ, nyan Shekada, nyan Bor. Yargo, my best friend, to all of you, we my friends. Yargo, ba thiëc thok 5000 Kenya shilling. Aja si ya yiro, ka ya yiro. Wek abënu. Dollars. Bï yïn ë, bï yïn ë. Yïn ë, yïn ë. No, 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 no. No, no. Okay, wek pa chan dama bï jɔ, ana cï piɔ̈u rɔt yum. Ama kuc cä thiëc thok 5000 Kenya shilling. Thank you very much. Ee yen wek panda. Ya wïlo, kën man don Anyaŋ, malec an, raan cï wɔ kuël ayï wär by Best Garden. Aluel nɔm acän ɛn ë bäk ɛn, an, ya raan lëu ku jɛ awïlo ku kuël ë juak ku man don. Go luel wek ë batai mɛn kë yak looi ë wek ë jäl wek looi kë ye nyaŋ ë dɛ dït wek aya jäl cɔl man don ku wek mïthke. So, malec an, nyaŋ Mabil, bï ba cɔɔl yic ku man kɔn. Awïlo ku jël Anyaŋ kek aca ke lec an, bɛ̈n wek ë yic man don kën dɛ cï lueel. Dït ma yen ale dït piɛth anyway, ɣɔn wïc ye kën dan ye cän bï tääu, këdiɛ̈n wën yɛn cï le cäk bï dhiɔp. Yen ke yɔn ɛn ë luel miɛt luɛl araan yic duɔɔr acie dhiɔp. So dït ë kaar cän bï tääu cän ë ka juëc ke bä ke luel thïn ku në ŋa kë rɔt looi aka cïn problem. An cie bï kɔn dhiɔp. So kënë atɔ̈ ya. Wïlo ku jam man do na cak thiëëk thok, ku ka cak liep cän cï lɛ̈k ŋadï 100 Kenyan shilling. Republic of Karatina Nhial Tactician. Cïn nhial ku lok la. Wek cak. So, kë tueŋ bä kɔn lueel, awël, happy birthday. So, ka ye ke kɔc ke guɛɛr piny nɛn, aa ye ke ŋa diäk. So, ka ya kööl lueel, ku kööl cï bɛ thiëëk, cï jiɛm bɛ dhal kam, ya kööl thou, aa ye ke guɛɛr. So, ka tuŋ nhiaar kɔc ke bï wal në kööl cï kööl kën. So, ku na ca bɛ̈n, acan kën, I'm sorry, kööl, në rɛ̈ɛ̈r cï bɛ looi tënë, side akuɛɛr. So, acie kën ke auto, but that cï auto cï kërë. So, au bɔ̈ kën nyan kai dai. So, ku bɛ̈n kɔc bɔ̈. But I'm sorry. So, ca we rest in peace. An cï jam. So, I'm gonna bring one kën. Mama, I take in your little boy, Atɔŋ aya kek nyaar lik lukɔny nyan thïn ya wën Marial nyïïr ë duŋda ye ke thiaak maŋ. Ye nyïïr ë bɛ cïn cï maŋ ë kuet duŋda. Ye dam bï nyïïr ke nyïïr ka duŋdi, bï nyan dam thiaak cï ke cï duŋda. rɔt looi ya, next program, ë kek abuk deet, then ku jäl la tueŋ, one refreshment. So, duk kën wɔ tɛ̈n, and then anɔŋ raan kɔn gift, raan abï gift abï gam after cï raan cɔl cïn jam. So, ee kënë yen ke bï a yök, ke bï rɔt luɔi thïn. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhubɛt kua ku duŋ aɣeer. Duŋ tiɛn nyin, ke bä roor ke ke jur atɔŋ ka titku, tɔŋ ɣeer ke ke dandu ka liu. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku dhubɛt kua ku duŋ aɣeer. Duŋ tiɛn nyin, ke bä roor ke ke jur atɔŋ ka titku, tɔŋ ɣeer ke ke dandu ka liu. Duŋda kamɛc nyïïr, duŋda kamɛc kuëë, duŋda kamɛc thɔn ku madhiɛɛr, kek bäny baai ku. So mony de ke last born panda. Na ŋa cï jɔ bɛ̈n, cï man jënë jɔ bɛ̈n ë kun de thar bɛ̈n nɔm tïŋ ke birthday de, jɔ piɛth ba bï kɔɔr wën yen. Na cɔ cï ku liɛp wɛn ë thok, ka ba liɛp thok ke thiin ku, ku kua ë thok ku wa thok ba na man ë ka yï bia. Man en piny tɔ̈ ka ba looi ya. Ɛn an lec path puɔ̈u wën kaai, arëët ë dïït. Ëlë, acïn nyan thok ke flower. Yïn ca gam nyan diɛ̈n ë nyan thiin smart arëët. So, kënë tiŋ duk tic. So, aca, athiëc cï mama de, cïn atiek thïn dɛ̈t tɔ̈u ke thïn ayen ya. So, Nhialic kën ë week, awën kuɔl aca lëu thok 1000. Acï dɔm ku. Oya, oya. Rin ke Bɛ̈nydït, an cï a busy because of time, I'm a bit stressed. So, ya tïŋ wään mɔ̈th acï bï jam, ya tɔ̈. Yeah. So, aya liep thok 3000. Ku wël, monyde ke cɔl Lual Jɔk, but nɔŋ wook aye cɔl Lual Apat. Ë nyan Kaida. Ka ye woi liep thok 2000, ke kënë 5000. So, raan cɔl Awën, Marɔ̈ɔ̈r ë cɔl Apat, ka na nɔŋ thii. Wun mɛn ke cɔl Mayök Tuŋ. Acï kë bï jam tïŋ, ku cä de thok, wïlë, happy birthday. I think you will want me, so, ku cä de thok, 4000. So on behalf of Awilo, ke an nyan ku ken at the same time. So yen Awilo, mɛn kun, aya ke cɔl 10,000. 10,000 aba ku yen M-Pesa. Acie de. Jam thïn, kënë ca jam, right? Very English. Please, ca jam thïn, ca jam. No. Okay. Wek ca muɔ̈th arëët. nhiam ya ku bï raan cï kɔc raan lɔ le, ee kɔc kï tök ënë cï kënë, na bï bɛ̈n kɔc ka cï kɔc dït kɔc kënë, na bï mal kï cɔl kï kën apɛi, ma ke ë cä ke wek cä ɛn a thank you very much ke ya wek. Ku wun bï thiëŋ, alë ba lueel, kë tɔ̈ wok thïn na cɔl yök, ka tɔ̈ ke wok ye tɔ̈. Although ë tɔ̈ Juba, anɔŋ ka cï wun wek ke. But na tɔ̈ wun acï Madiŋ, acï Madiŋ, alë nyin ayök cɔl ku looi cï ya cï wok anyin. Because na cï last word. Kënë atɔ̈ ya. Ca lɛ̈k wek kɔc, wën abï wek nyin wek ke. Cä yic. No, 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 no. Abï a bï wa bï wek ke wun. Can cä bï ba lɔ ke yïn, yïn aŋiɛc abï a smile abï. Kënë bï lɔ ke. Done. Yeah. Cï cin pac miäkduur, yïn Nhialic yï leec, cï yïn juak ë kööldɛ. Ali Joma team manager, aköl, yen bï Nhialic cin ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cin ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic cin ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wok, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Kööl ë dhiëëth yïn acïn kë wär en, kööl ë bï në piny nɔm ka cïn kë wär en. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Kööl ë ka kööldu, kööl ë dhiëëth yïn kööldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl der lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl der lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cin ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cin ë piny nɔm. Kööldun ë nuɔm, kööl thiëi Nhialic kɔc ke dhil thïn. Kööldun ë nuɔm, kööl bï Nhialic cin ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wok, cï Nhialic juiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Aköl miɛt ë piɔ̈u kan aya kaldu. Miɛt ë piɔ̈u, miɛt ë piɔ̈u ɛn, miɛt ë piɔ̈u raan tï, miɛt ë piɔ̈u wɔ. Nhialic mädha acï tɛ̈m ë ruɔ̈n dït ë kɔ̈u, agut bï kööl ë der, kööl ë dhiëth ë yïn, kööl ë thiëŋdu, cïn kë wär ke. Aya lɛc, aya lɛc.